Recently, lai thangjak news sotonorok sawai naman thangana je biplab kumar dek tesa hai no hai kaijak phaikha hinai agi kaijak bini bwsa khorok ni tongo tei bihik bo tongo o bihik bai divorce naman yagulo tabuk tesa West Bengal ni khoroksa bwrui bobai kaijak phaikha hinai recently news o nugui mankha gangke kaijak mani yagulo video viral mani yagulo baksa ke basawo AI generated video abike photos hinai baksa ke basawo abo bono troll khlaini bagi se khayu kuno bin bihik bai divorce ya rokhini salai tonglaikha te abo kahai biplab kumar den ni fan following rok kubang man tongo te borong ni bukhawo belai kino heart angkha abo kahai ke phatsa khnawi ramani yagulo niti te bai biplab kumar dev ngangke jotno jori hamjak layo borokni khabo khapi layo te at kaisa abo kahai khobor khnawi ramani yagulo joto bebagno wan laijak ngangke photo viral angmani yagulo jotno salai tonglaikha obo AI generated photo se hinai fiaba tabuk te sa haino hai recently viral ongui tongmani video nugui mankha aro hingke biplab kumar dev sakbai thangbo bin bihik no chini tripura hasteo tubuoi phaimani te ar sago nugui mankha ganao khlai bihik basajak sindur akorok joto fuljak hingke o video nongman yagulo jotoni bokhawo no clear ongui thangkhana je biplab kumar dev kubui no kaijakha obo ongkha tabuk ni bini new wife gangke norok bini new wife no nani naithokjak angke belai kheno naithokjak kha norok naithokjagui tong hangke comment section thangui comment khlai salai di দাদা একটু দাদা একটু रुके हैं वो দাদা ছোট্ট अच्छा